Agartala ni simi Sabroom thangnai train malkhung bai pherejagwi thwikha siniya nukya khoroksa sikla. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimung tangsal sarigo Bishalgarhni Harishnagar cha bagan amchaio. Haino hai tangsal sarigo Bishalgarhni Harishnagar cha bagan amchaio train malkhung bai pherejagwi thwikha siniya nukya khoroksa sikla. Agartala ni simi Sabroom thangnai train malkhung bai pherejagwi thwikha a sikla. Phiyaba train malkhung bai pherejagwi thwinai siklano siniwi manliya amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thana tei GRP thanani police. Thwinai a siklani mwkhang chekha wngwi thangmani bagwi bono siniwi manliya amchaini lukurok. এখানে আগরতলা সাবরুম একটা DEMU train, Sabroom থেকে আগরতলা যাওয়ার পথে একটা লোক মারা গেল। কিন্তু লোকটা এখনো চেনা যাচ্ছে না, বাগানের থেকে অনেক লোক আইলো, দেখলো, চিনতে পারছে না, এর মাথাটা ছিটকে গেছে গা পুরা। কেউ চিনতে পারছে না, পুলিশ আইলো, একে ওখানে থানায় নিয়ে গেছে, ডেমু এসে একে নিয়ে গেছে। প্রাথমিকভাবে কি মনে হইতেছে? কি দুর্ঘটনা না আত্মহত্যা? এটা কিছু বোঝা যাইতেছে না, কি দুর্ঘটনা না আত্মহত্যা, এটা কিছুই বোঝা যাইতেছে না। পুলিশ আছে, পুলিশ এখন তদন্ত করবে। ঘটনাটা কোন জায়গায় হইছে? এটা হইছে 2 নম্বর গেট থেকে যে আমাদের ওই হরিশনগর চা বাগানের ভিতর যে একটা রাস্তা ঢুকছে, ওই একটা ব্রিজ আছে, ব্রিজের নিচে। আজকে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 4টার দিকে এদিকে একটা ট্রেন সাবরুম থেকে আগরতলা যাইতেছে। এই ট্রেনের মধ্যে কিন্তু এই সাসপেক্ট যেটা আছে, এটা মারা গেছিল আর কি, এটা ট্রেনের নিচে আছে এটা। স্যার, কি মনে হইতেছে? এ কি আত্মহত্যা করছে নাকি দুর্ঘটনা? ডেড বডির পজিশন দেখা তখন তো কিছু কওয়া যাইতেছে না, কিন্তু মোস্ট প্রবেবলি এটা সুসাইড হয়। আর ডেড বডির কোনো কিছু এটা স্যার, পরিচয় পাওয়া গেছে? পরিচয় পাওয়া গেছে না এটা। আননোন কেউ ওখানে এসে কইছিল না এখন। ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে, স্যার? ঘটনা হয়েছে এটা হরিশনগর চা বাগান, বিশালগড়। Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sakamnogo rohorkha police. Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.